Madam, misie, bonswar. Nou gete ki pe fer laktialite an sa lindi 25 oktob la. Premie Minis inn dir ki li konfian ki Moris pou sorti biento depi lalis nwar Linion Eropeenn. Pravind Jugnauth ti partisip dan lansman Afrinex Exchange dan Ebene azordi gramatin. Bann reprezantan de bann institision regilatris dan sekter finansie dan Moris pou forme pandan 4 zour, zot pou kapav vinn plis efikas e kapav ranfors zot kapasite pou konbat koripsion pli bien. Se enn de bann lobzektif sa formasion la. Plis detay dan sa zournal la. Dan Rodrig, plis ki 50 poursan popilasion inn vaksine kont COVID-19 e kanpagn vaksinasion pe kontigne. Nou pou fer lepwin dan sa zournal la. Ek deor, koudeta dan Soudan, larme inn aret Premie Minis ek plizier lezot minis sa pei la. Avek Moris ki'nn sorti depi lalis griz GAFI dan enn tan rekor, Premie Minis dir ki li konfian ki Moris pou sorti biento depi lalis nwar Linion Eropeenn. Pravind Jugnauth ti partisip dan lansman Afrinex Exchange dan Ebene azordi gramatin. Afrinex se enn labours panafrikenn ki ena enn porte mondial ek lokal ek li soutenir par gouvernman morisien ek Financial Services Commission. Premie Minis inn osi remersie gouvernman indien ki, selon li, inn zwe enn rol bien inportan dan sa proze la. Kont randi Madvi Jagannath. Se an deklansan gong nimerik ki Premie Minis finn ofisielman lans Afrinex Exchange, enn labours panafrikenn avek enn porte mondial ek enn prezans lokal etan sitie dan Moris. Pravind Jugnauth finn dir ki avek sorti an tan rekor de Moris de lalis gri de GAFI, li konfian ki nou pei pou sorti biento de lalis nwar Linion Eropeenn. The decision of the FATF comforts us in our conviction that we should be constantly doing everything possible to consolidate and preserve the repute and seriousness of our financial jurisdiction. On the back of this outstanding achievement, I am now confident that Mauritius will soon leave the blacklist of the European Union. It is therefore in a very conducive climate of feel-good factor that we are launching a new securities exchange in Mauritius. The setting up of a Pan-African Securities Exchange in our country espouses my vision to consolidate the attractiveness of our jurisdiction as a leading international financial centre of substance. Sa proze la, realize avek soutien gouvernman indien, li pe ariv a enn moman inportan, selon Pravind Jugnauth, pou stimil nou lekonomi. With the blessings of the Government of India, particularly the Prime Minister, Shri Narendra Modi, the Bombay Stock Exchange was invited as private partner to support this Mauritius-India initiative. I wish to heartily thank the Government of India for making this new venture a reality and adding to the Mauritius-India cooperation yet another significant landmark. This event is particularly timely, not only for the capital market sector in Mauritius, but for the whole economy and jurisdiction. I strongly believe that our mindset has to change if we are to realize our full economic potential. We need to increase our national level of savings, mobilize capital, and channel those financial resources into productive investments that create jobs and incomes and earn foreign exchange. A new securities exchange is a vital intermediary in this process. Premie Minis dir ki sa gouvernman la, li pou fer tou seki neseser pou konsolid repitasion nou sekter finansie. Government will therefore continue its policy to further expand, diversify and consolidate the financial services sector. This year, to further leverage Mauritius as an attractive jurisdiction for raising capital and for listing on our stock exchanges, we have brought about significant improvements in the relevant laws. We will stop at nothing to maintain and uphold the reputation of our jurisdiction as one that follows international best practices, and where the laws and the operators are fully compliant with the international exigencies. As regards capital market development, we will ensure that international best practices, as set out by the International Organizations of Securities Commissions Objectives and Principles, are strictly followed. Let me conclude by making an appeal to all operators in the financial industry, banks and non-bank financial companies, local and foreign, to do their utmost to innovate and actively participate in the process we have set as a nation to emerge stronger together and confidently embrace the future. Se Exim Bank de Lind ki ti premie pou kot so bann obligasion lor Afrinex Exchange. Enn seremoni virtiel ti ena an prezans Harsha Bangari, Managing Director, Exim Bank of India. It gives me immense pleasure to be virtually present at the launching ceremony of Afrinex. Remiz trofe par laswit a Premie Minis pou komemor sa levennman la. Pandan sa seremoni la, plizier parlmanter ek personalite ti prezan, parmi ena direktris Afrinex Exchange ek O Komiser Lenn dan Moris, Nandini Singla. Selon li, sa labours panafrikenn la pou sanz peizaz finansie lokal ek internasional, ek sa pou konsolid bann relasion bilateral ant Moris ek Lenn. Madvi Jagannath. Pou seremoni lansman sa labours la, O Komiser Lenn dan Moris finn salie vizion Premie Minis pou laboutisman sa proze la. Li dir ki sa pou azout plis profonder a relasion ki Moris ek Lenn ena. I look forward to Afrinex joining the long list. Nou atann avek inpasians ki Afrinex pou zwenn long lalis proze bilateral Enn-Moris pou ouver lavwa a nou vizion kominn pou Moris, pou Lenn ek pou Lafrik, ek pou azout plis profonder ek sibstans a relasion ris ki existe ant Lenn ek Moris. Nou kone ki tousala finn posib gras a leadership for ek souteni Premie Minis Shri Pravind Jugnauth. Baronne Sandeep Verma, direktris Afrinex Exchange, finn li donn lasirans ki sa bours panafrikenn la, li pou bien kontribie pou lepanouisman sekter finansie Moris. We will, of course, have to evolve. Nou bizin biensir evolie e nou pou travay pou inove dan enn infrastriktir ek bann servis klas mondial pou insit bann akter marse asosie zot avek nou. Afrinex Exchange, li ena soutien gouvernman Moris ek Financial Services Commission pou kapav transform Moris an enn sant finansie de renom mondial. Delegasion Afrinex inn answit al dan biro Premie Minis dan Port Louis, azordi apremidi pou enn vizit de kourtwazi. Pandan zot rankont avek Pravind Kumar Jugnauth, bannla inn koz lor travay ki'nn fer pandan plizier lane pou ki proze Afrinex dan Moris li reisi konplete. Le de parti dir ki zot konfian ki sa kolaborasion finansier ant Moris ek Lenn la, se enn lavantaz pou sa de pei la. Mo ti pe dir ou dan tit, Haute Komision Britanik ek Sant Internasional Koordinasion kont Koripsion inn lans enn formasion azordi pou bann reprezantan bann institision ki responsab pou reglemant sekter finansie dan Moris. Dan sa formasion la pou met lanfaz lor lefikasite sa bann institision la ek ed zot ranfors zot kapasite pou konbat koripsion. Roshan Assamal pe explik nou lor sa formasion la, kontrandi. Depi ki Moris finn sorti lor lalis griz GAFI, pei la pe anvi repozisionn li kom enn sant finansie internasional sir ek transparan. Akoz samem, ICAC pe fer enn sesion formasion pou bann institision regilatris pou ranfors zot kapasite an matier lit kont koripsion. Dan kad lapre delisting di GAFI, parski GAFI ti met boukou lanfaz lor ki nou make sure ki nou sistem sustainable. Setadir ki nou kapav kontigne travay ek ranforsi nou bann kapasite pou ki fer de sort ki nou pa retourn lor enn lalis ankor parey dan lavenir. E nou pe travay lor enn plan daksion an se moman ki nou pou diskite e ki mem nou pou bouz devan. Me ena bann aktivite ki bann institision pe organize. La, nou organiz enn aktivite pou kontigne dan lamem lalign. Setadir fer konpran ki bann institision bizin travay ansam ek pou kapav ranforsi zot sistem zot osi, e ki o nivo, ki evantielman pou amenn ki ena enn kolaborasion, enn kooperasion pli etrwat ant sa bann institision. We can help Mauritius and the Prime Minister himself meet his ambition. Nou kapav ed Moris ek Premie Minis limem finn realiz so lanbision d'aller au-delà de la norme minimale requise par GAFI, afin ki Moris vinn enn lider mondial ek rezional an matier de lit kont lakoripsion ek bann krim finansie. Plizier organizasion lokal ek rezional prezan pou sa formasion organize par l'ICAC a Redwi. Tou dimoun bizin armoniz zot mwayin de kominikasion, zot mwayin de deteksion. E mo krwar se nek enn gro benefis pou Moris, sirtou ki nou pe gagn lapor de bann seasoned investigators, de bann azans ostralienn ek britanik. Pou ranforsi sa relasion ki nou deza ena, etabli kontak pli pre, ki enn manier nou kapav osi pa selman fer bann kooperasion formel, me nou osi nou kapav ena de trwa koneksion, de trwa kontak pou nou fer bann kooperasion informel osi, ki kapav speed up enpe nou bann linvestigasion e nou bann prosekision. Enn formasion ki pou fini dan 4 zour, fokis li pou koordinasion, kooperasion ek partaz expertiz lor konba kont koripsion. Yer, Gahlot Rajput Mahasabha inn selebre fet Divali ek Rishi Nirvan Divas dan Melrose. Prezidan sa lasosiasion la, Roshan Sibun, inn salie travay Premie Minis par rapor a zestion saniter ek repriz ekonomik. Nou ekout enn extre so diskour. Mo felisit le Premie Minis. Enn popilasion ki apepre 1 milion, 1 milion kelke soz, ena 500 000 dimoun ki'nn benefisie lepok Covid de financial assistance ki le gouvernman finn done. E sa li enn lexanp sa. E deziem lexanp, kado Divali ki nou finn gagne, ki Moris inn sorti depi dan grey list FATF. Sa enn lexanp sa. Sa enn lot, mo krwar pou bizin fer enn case study, kouma lanbasadris yer inn dir dan Hindu House, ki sa vites ki Lil Moris inn sorti depi sa grey list la, bann leres pei dimond pou bizin aprann avek Lil Moris. E pou sa, bizin enn leadership for, kouma nou Premie Minis, e li kone ki dimoun ki li met alatet bann institision finansie. Fale li dan labou, li swazir so bann dimoun pou li fer sa. Nou'nn fixe nou dat zordi ki nou pou selebre Deepavali. Enn zournalis sonn mwa de Fey-Lisou. Li dir mwa, "Be ki dat?" Mo dir li, "Le 24, be PM pe vini." Ala zot ekrir bann konnri, sekter, se pa kelke soz. Me mo pa donn zournalis la tor. Parski si li pa ekrir koumsa, Fey-Lisou pa pou vande. E si li pa vande, li pou vinn redundant, la li pou al plore kot mo kamarad Kalichurn. Parfwa, kan ou apel bann non, ou port bann non de Ram, de Lutchman, abe ou bizin gard sa non la, so prestiz ki li dan sosiete, ki ou pe roul pei, ki ninport ki kote. Ram ti enn personn humble, Lutchman ti humble. Dimoun swiv lexanp de Ram ek Lutchman. Eski dimoun swiv lexanp de Ravan? La pe fer konferans de pres lopozision, li pe dir lapolis bizin met dhoti. Me kot nou pe ale dan sa pei la? Kot ou ale, vire tourne, ou trouv scavengers ki pa dan parlman, nek pe fer konferans de pres, sa pa bon, lot pa bon. Me pei pe roule, pei pe progrese, e mo konfian, e nou konfian. Sa fason pe ale la, apre Covid, touris inn koumans vini, FATF nou'nn sorti depi ladan, tou dimoun pou koopere, pou met lame dan lapat, pou ki pei pou progrese. Sakenn bizin fer so par. Lafer konsernan mosion Pravind Jugnauth, akot li pe demande ki private prosecution par Surendayal li et rezete, finn reporte a demin, mardi 26 oktob, a 10h45 dan Lakour Siprem. Sa mosion la inn et examine azordi dan Lakour Siprem pou bann bezwin administratif. Bann parti ki konserne inn et informe ki sa kes la pou pase devan Sef Ziz Asraf Caunhye. Lepwin avek Ravish Pursenou, Shrina Padou ek Jalila Senali. Bann argiman relatif a afidavit loze par Pravind Jugnauth vandredi dernie pou reze private prosecution Suren Dayal pou debat dan Lakour Siprem demin. Pou rapel, Premie Minis ti zir enn afidavit vandredi dernie pou konteste demars Suren Dayal, kandida bati Lalians Nasional dan sirkonskripsion nimero 8 pou bann lezislativ le 7 novam 2019. Anefe, Suren Dayal ti depoz enn private prosecution kont sef gouvernman. De se fe, Pravind Kumar Jugnauth finn fer enn demann dan so afidavit ki mosion la li examine devan Lakour Siprem avan le 30 oktob, lakoz li bizin al an mision ofisiel dan enn konferans internasional lor sanzman klimatik. Azordi pa finn ena bann argiman otour demann Premie Minis. Sepandan, sa ka la finn ranvwaye a demin mardi 26 oktob a 10h45. Mo retrouv ou apre enn paz pib. Tou bann fet ki nou fete ansam la, tou sa bann fwa nou badine ansam la, koz koze, ri riye, manze, selebre, amize, partaze, se sourir ki koze. Dan program nou boule ki nou rode, lor latab sante kler ki nou kone. Lamitie partaze, sak moman ki pase, sa ki bon sa. Sa ki bon sa, to met nou dan lazwa. Sa ki bon sa, souvenir dan nou bra. Sa ki bon sa, parski mem zour zame nou bliye twa. Sa ki bon sa, to pou touzour la. Sourir lor nou figir, parfin dan nou lakwizinn. Latab fini drese aster la. Sa ki bon sa. Tou plan ki pase, sante kler asire. Azordi finn gagn enn nouvo ka pozitif Covid-19 dan enn sant karantenn dan Rodrig, swa nef o total ziska prezan. Komiser lasante dan Rodrig, Simon Pierre Roussety, pe demanti enn lartik de pres ki pe dir ki bann dimoun inn sorti depi enn sant karantenn dan Rodrig e ki bann la pe promne ouverteman dan Rodrig. Ou pou gagn plis detay 7h30 dan nou zournal an franse. Dan Rodrig, a le 23 oktob, 24 590 dimoun ti fini konpletman vaksine kont Covid-19. Sa reprezant 56% popilasion dan Rodrig ek 25 506 dimoun inn fini gagn enn doz vaksin. Parmi sink sant karantenn, ena 110 pasaze ki dan sa bann sant la. Danigel Colette pe explik nou lor sitiasion Covid-19 dan Rodrig ek vaksinasion. Reportaz. Kanpagn vaksinasion pe kontigne atraver lil. Dan trwa sant de sante, swa dan lopital Crève-Cœur, dan sant de sante La Ferme ek Mont Lubin, ke 56,3% popilasion inn fer zot vaksine a se zour. 25 510 personn inn fini fer zot premie doz de vaksin, setadir 88% de la popilasion. Deziem doz, se 24 580 personn fini fer zot de doz de vaksin, se 56,3% de la popilasion. E nou ena osi bann vaksin ki nou fer vini, parski ena boukou bann personn ki pa ti anvi fer Johnson. Nou fer zot, zot ti request pou fer amenn Sinopharm, nou fer gagn 6000 doz de Sinopharm. Komantan bilan sitiasion dan Rodrig, komiser lasante pe dir ki lil li kont touzour wit ka pozitif Covid-19. La, aktielman, nou ena 110 pasaze ki an karantenn e biento, ver le 1er novam, pou ena enn bann pou large apre ki zot tes PCR pou montre ki zot negatif. Komiser lasante pe invit lapopilasion pou pran avantaz de lakanpagn de vaksinasion ek osi pou mintenir bann zes baryer. Finn anrezistre 93 nouvo ka pozitif Covid-19 dan Moris sa dernie 24 er la. Parmi ladan, 89 se bann ka san sinptom ek kat se bann pasian ki'nn admet dan lopital ENT. Ek plis ki 900 000 dimoun inn fini gagn enn doz vaksin kont Covid-19 ziska prezan, kouma ou pe trouve a lekran. Deor dan Soudan, apre plizier semenn tansion ant bann lotorite militer ek bann sitwayin, azordi larme inn aret plizier dirizan soudane dan zot lakaz. Parmi ena Premie Minis Abdallah Hamdok ek plizier lezot minis. Zeneral larme sa pei la inn anons disolision gouvernman ek linn osi dekret enn eta dirzans dan pei la. Nou get meteo, aster la, bann niaz depi lest pou inflians letan azordi aswar ek demin gramatin. Previzion pou prosenn 24 er, pou fer bo tan azordi aswar dan lenor, lwest ek lor bann rezion kotier, pou ena bann period niaze lor bann oter avek bann ti lapli. Demin gramatin, pou ena inpe lapli, prinsipalman lor parti est de lil ek lor Plato Santral. Sinon, letan pou ansoleye an zeneral dan lapremidi. Pou ena divan depi lest a 25 kilomet er avek bann labriz ziska 50 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou azite, andeor brizan avek bann vag ziska 2 met depi sidwest. Sinon, soley pou leve demin 5 er 31. Vwala, nou zournal pran fin isi. Mersi ou finn swiv li, madam, misie, bonn sware.